zaś na TikToku napoczła się haja, zaś jakieś ciule go dały, a jak to nie poradzisz bez żadła i tak dalej. O co się rozchodziło. I to nie z prawej zajty, ino ją tu selfie, ino z lewej, czyli od szofera, bo widzicie, tutaj mamy linkera. To już jest jedna strona, to już jest jedno, a drugie to co się stukło. Gdyby się ino to oderwało, ta obudowa, to bych to przykleił. Tego nie było. No i jak to my połączyli? No tak einfachowo. Tutaj nocujemy, hop nas zakludził do szklarza i szklarz dał to nowe łone, no martwy punkt jest taki, no dość trochę tego jest, no ale nie jeżdża ze Weroniką, no to będzie mi go dać. Poklejone, naklejone na silikonie, na montażowym kleju, no mam nadzieję, co trochę to wytrzymie, a kiedy będzie przyleżytość, no to na jakimś szrocie znajdę te zdrzadło, a no tużech szukał, tużech gledał, tutaj nie było, bo zdrzadło, no zdrzadło to jest to wszystko, zdrzadło to też jest to, a po chorwacku to jest ogledalo, samo to, a to wszystko to jest retrowizor.